nthawi imene mulungu watipatsa kukoza kuphunzira mawu a mulungu kanthawi kanoko. Kuyenda kwathu kwa ulendo kumene atumiki osiyanasiyana akupitirira kutipatsa uthenga wabwino wotikonzekeretsa ku nthawi yakumapeto imene yangofika, imene inu ndine mosakayika konse ngati tima chimozimozi tilowa mu ufumu wa Mulungu. Kukondedwa, cholinga chenicheni cha Mulungu ndi kuti kweza ife kuti atifikise kuchifuniro chake chenicheni, kuti pamene tikumaliza ulendo wa nthawi ya pansi pano asapezeke munthu oti akatsale. Kolingana ndi zolembera, ulosi umatifotokozera bwino za kuukanso kwa mkazi wachigololo amene ntchito yake kudzakhala kuwononga kapena kuti kusakaza mitima ya anthu ambiri. Amen. Choncho okondedwa, chifukwa cha nthawi imene tangofika, tiyenera ife tonse kudziwa kuti chipembedzo cha Satana chinaloseredwa bwino za ntchito yolakwika imene chidzagwira, koma palibe china choopsa kwambiri kupatula kuti Satana mdierekezi wakhala akulondola mwazi wa oyera mtima kuyambira pachiyambi, ndipo chakhala chikumwa mwazi umenewu kuyambira uja wabere tsiku lija, ndipo mpaka mwazi osiriza umene udzakhetsedwa ku dziko lino lapansi chifukwa cha chipangano cholimba ndi choona cha Mulungu. Nkutheka mpingo kuti inu ndine tili gulutu loyembekezeka kufika mu nyengo yakuti sizidzakhala mbiri chabe kapena kukamvera tikafika kumwamba, koma mwina zina ndizotikhuza titha kukhala kuti tachita tsoka, kuti sitipulumuka pa kilini yayi. Nkutheka kuti kupulumuka kwathu kutikhuza kukhapidwa, kukhuza kuonongeka, kukhuza kuzunzidwa m'masiku akumapeto ano. Chifukwa chani? Bible limatsimikizira zakuti mkuluyo wonena mdierekezi kangomusalira kanthawi kakuoneka kuti chifukwa chakusala kwa nthawi yochepa imene Satana yansalira, mapulani osiyanasiyana ali mkati kuchitika, ndipo zina mwa izo zayamba kale kuvumbuluka kuti mpaka chochitikacho chichitike. Zikuchititsa mantha inu atumiki mukamafotokoza, komanso zikulimbitsa mtima mukamafotokoza za mmene ulosi udanenera nkumatitsekula maso kumaona pamene taponda. Tamverani, ngati kuli mdani wa Satana ndi kumpenyesa munthu maso ake pomfotokozera zochitika za kumapeto ndi kumuwuza kuti taponda yapa ndipo tili yapa. Chimenecho Satana samafunayo, amafuna kuti ukhale ngati msampha ongozizimusa pakati pa anthu. Koma Mulungu sadzakhala chete. Taonani kuti lero tili m'masiku amene atumiki akuyimirira ndi kumatilangiza chimodzimodzi. Kumbukirani okondedwa kuti dzulo ndinali kufotokozera umboni wina wa mkati mwa moyo wanga umene ndayenda kuti ndidzapezeke pakati pano. Ndimafotokozera kuti munthu kuti ufike pokhala ndi mwayi okumana naye Satana umakwera malevo osiyanasiyana. Ndiye timalankhula za 33 degrees, ilinso ndi 32, ilinso ndi 31. Kunena kuti mmenemu ndi mmene amakwerera kuti mpaka na ukafike pamuyezo olankhulana naye Satana. Ndiye dzulo ndimafotokoza kuti ndinali ndi mwayi okwera nawo. Ndinafotokozera za chinthu ndayika pachi kunena kuti njira inayi amayitcha kuti Christ, pamene inayi ndi Blue Lodge. Monsemu muli zolinga zake. Koma tamverani,
ukamafika muyezo wakuti wayamba kukwezedwa amayamba kukupasa timaudindo komanso maphunziro oyamba amawatcha kuti master's degree imene ndi the craft lodge eni yakewo imene yakakupasa chikalata imakhala yonena kuti iweyo wafika pa second degree imene ndi 32 degrees. Sono chiwonongeko chachikulu chimene chili ku dziko lapansi chokonzekeretsa zina mwa zimene tiphunzirezi amene amapanga setup zinthu zimenezi ndi anthu amaudindo okwera ngati amene ndikuwatchula pano, amene chipembedzo cha Satana chidakhazikitsa kuti podusa mmenemo zimenezi amenewa akhale nduna za ufumu wa Satana ku dziko lapansi. Mwa njira ina Satana woyenda ndi miyendo amene maso anu mudzimuona nkumadya naye atavala zoyera nakugwirizira chilichonse chofunika inu nkukhutira kuti uyuyu ali perfect muzochitika, koma ili nthumwi ya Satana. Iniyo nkuona kuti naye apa ndiye pali bwana amene achita chilichonse ife nkumva. Satana wasankha amenewa ngati nduna zimene zithandize kuononga dziko limeneli. Tamverani, chifukwa chakuti kumeneku mumakhala kuti mukukapanga utumiki wa Satana, ndi chifukwa chake amenenso muli ndi maluso a Satana mumakhala ndi mwayi okakhala nawo mabwanawo. Sono mukundiona ine pano ngakhale maphunziro wanga anali ochepa, koma ndinali ndi mwayi okacheza ndi anthu amadigiri. Ndi chifukwa chake nthawi zina mundione ngati kufotokozera kwanga kuli ngati kuti kapena kasukulu ndachitapo. Ayi, zaka 17 okondedwa ndikukhala ndi anthu amadigiri. Mukuganiza kuti ndikadakhala chimozimozi mbuzi? Ndinacho chiziwiso kuti munthuyu akunena chakuti, ichi chikuchitika chakuti. Taganiza ndi kuti misonkhano ngati imeneyi chingerezi chimalankhulidwa standard feeling kadata ndikuyenda kuzipanga fosi udali nawo kumva nawo. Chifukwa chakukhalitsa pa chinthu umayenera kutengera chimenecho. Mpingo tamverani, muyeneratu kudziwa kuti chifukwa chani Mulungu wachilola kukhalitsabe pa mpingo wa Seventh Day. Akufuna mu prosesi titengere chikhalidwe cha umulungu chimene chikatithandiza kulowa mu ufumu wa Mulungu. Ine ndinatengera chikhalidwe chomamva nawo masatanic language chifukwa chokhalitsa ndi anyamata okwera motere. Amakwezedwanso pali kosi ina imene amayitcha kuti past master of blue lodge. Tamvera, imeneyi imachita kwambiri ndi traditional craft. Zimenezi zikundipasa mwayi ku traditional craft woti ndingatengedwe nawo ndikudusa nawo njira ina ya blue lodge kuti ndikakumane ndiyo kulai tonse tili pa ulendo okafika kuti tikapange boma limene oyang'anira wake ndi Satana ndiyerekezi amene tikufuna tizinkambirana lero. Mpingo pamene tikupemphera tisaganize kuti zinthu zili chimozimozi. Ayi, mapulogalamu andiyerekezi sadayambe lero powapanga. Tamverani, makosana amenewa alinso ndi gulu lina limene limatchedwa kuti Masonic Independent Lodge. The Masonic Independent Lodge ndi imene imangobwera m'makoleji nkumapereka ma-scholarship chisawawa. Akambokuona kuti mbene akukwereramo ali pa 27, 28 akupita pasopano akufuna kaigunde 31 ndi amayamba sopano kukuwerengerani ngati anthu amene muthandize pa dziko lapansili kubalalitsa dziko, kukwanirisa mapulogalamu a Satana ndiyerekezi. Okondedwa, ndimafuna ndinene kuti Mulungutu si munthu ayi. Kuli ambiri amene adawawombola ali pa ulendo wopita kuti akafike mu kabineti ya ndiyerekezi kudusa ku maphunziro, koma eni yakewa ankangoyenda ngati zokaphedwa osadziwa kumene akulowera. Koma Bible likuti alipo ena amene adafumulidwa ngati chikuni cha moto akupika kokaonongeka.
tilinawo pakati pathu anyamata amene sukulu adachita bwino mwayi wonse adali nawo kumene nkapita ndi kumeneku koma mulungu adafumula lero ndatumiki pano ndamene ndi mizati ndi mchirikizo wachoonadi mu nyengo imene tikuyenda mulungu palibe chomulaka ndi wakutha chilichonse chimene munthu angafune yehova palibe amene akafuna kumpulumusa angakanike kumpulumusa okondedwa koma ndimangofuna ndinene kuti musayese kuti anthu adataya nthawi chabe ayi mulungu adayitana kuti akhale mizati koma pang'onong'ono amapita sitikanakhala nawonso ayi choncho okondedwa mdierekezi ali ndi njira zimene amadusira so gulu ili la Masonic Independent Lodge ndi limene lalowano chisawawa limene limayenda ndi kumanyengerera maboma ku dziko lapansi kuti athe kuona maproject osiyanasiyana andierekezi mmene ayendere iwowa ndi amene amayenda kupita mzipembedzo zimene zili registered ku boma zilinso registered ku WCC kumapitisira mapastors frateno kuti azibusa akasonkhane pamodzi akakambirane nawo mmene angagwetsere chipembedzo cha mulungu ku dziko lapansi ndi mapulani amene angayale kuti anthu tikanike kukafika mu ufumu wa mulungu mverani okondedwa musakhale mtulo ndi kuganiza kuti zinthu zili chimodzimodzi mpaka lero ndi tomwefa amene tidaphunzira sukulu ndi omwewa amene adaphunzira sukulu pamodzi ndi amene sadaphunzire koma ndi nthumwi za satana ndi amene acheranso misampha lero ku dziko lapansili kuti sopano chipembedzo cha satana chikuoneka ngati chikupambana pang'ono ndi pang'ono kufikira kuti muyezo wa anthu oyera mtima ndi ocheperapo muyezo wa anthu ochimwa ndi ochuluka kwambiri ku dziko lapansi ngati nkotheka mpingo inuyo kodi simungalole kuti mukhale ochepa amene mungapirire mu nthawi imeneyi amayi ngabambo chamvera akakwera ndi kufika kumeneku ndi kukhala mu kabineti ya ndierekezi ngati mmene ndalili sopano pamakhala zaka ndi nthawi imene satana amabwera kuzatsegulira misonkhano ndiye mzaka zanga 17 za chipembedzo cha satana ine ndakhalako pa misonkhano itatu imene satana anabwera kuzayitsegulira akuyitsegulira moonekera mwini wakeyo kapena motuma nthumwi zapamwamba kwambiri zimene ku dziko lapansi ndi za mphamvu komatu mphamvu zawo zakundima mphamvu zawo zosaposa za mulungu kuti akalengeze ndi kukhazikitsa mfundo zimene zipane ana mulungu kuti zikumveka sotamera walemba buku la chivumbuluso chapter number 11 mundime ina akuti komatu adandipatsa ine bango ngati ndodo nandiuza kuti pita ukayeze kachisi ukakayeza kachisi muyezo omwewo ukakayeza guwa muyezo ukayezere guwawo ukayezere olambira pa guwa kuti zikumveka ino mukudziwa kuti maulendo 360 m'Bible kunena za guwa ndiye kuti representative wa guwa ndi Yesu Kristu kuti zikumveka kwate kuti olambira amene kasonkhana pa guwa ndi inu ndine amene akunena kuti muyezo omwewo ngati ndi 1 mita imene ukayezere guwa usakadule yomweyo measurement upita ukayezecha olambira pa guwa amayi ngabambo olambira pa guwa ndi iwo amene akumpembedza mulungu mu mzimu ndi choonadi kampingo kakumapeto kamene kafika pa muyezo weniweni sotamverani musaganizire kuti chiyeso chimene chinapita pa Yesu chipungulidwa chikafika pa inu chifukwa ndi muyezo omwewo mayedayezera cha guwa akuyenera kuyezeraso olambira pa guwa now amene azikayesa olambira pa guwa apa ndi maminista amene akuchokera mu 33, 32, 31 degree amene cholinga chawo ndi kukweza ufumu wa satana
amatenga mdziko lapansili ndi kumayala mapulani otaononge dziko lapansi kuti chimenecho chikhale chiyeso. Konzeka wapembeza nzanga ku dziko lonse, nzanga wa advent pali muyeso pano. Ngati mene adayezera guwa alezanso chimodzimodzi olambira pacha pakachisi. Koma tamverani, akuti ukayeza guwani ukalekesere pati kunja usayezeko. Amayi tamverani, amene mukufuna kuyenda moyo wa miya ngati kunja kwati kunsi kwa ilo tukani kuti kunja chifukwa kumeneko chiyeso sichifika. Kuti zikumveka izi kumeneko chiyeso sichitaniko sichifika hapo. Muli njira ina ngati zama certificate zitalimbikira ndikukhalabe choncho ndikukhala kulicha kwane chiyeso kwamene atemeretsa kwamene abayisa. Kwani mukuganiza kuti alicho wapinga agwa pa chiyeso moyo wawo ukhala ukuta ukuyenda bwino kuposaso pano fo pachoka nzako palija pali malo mmene mukuthawa mtawuni akusangalala akutola mapuloti mochipa chifukwa cha ifa amene tikuchoka kuti tamverani okondedwa ndi chiyeso koma cha anthu olungama. Nawo chimene ndikufuna ine ndichitire umboni ndi chakuti mu kabineti imene yapasidwa mphamvu ku dziko lapansi ndi mdierekezi kuti ikayese charity ikawuyeze mpingo, ine nali muti momwemo. Dzulo ndimafotokoza kuti ulendo unali ovuta kwambiri chifukwa timayenda ulendo umenewu kukafika pamuyezo woti bwanji mbale wanga tikupaseko mwayi woti ukwere ndikufika pa 33 degrees. Koma popeza uline sukulu wangopita iweyo ndi masenga ukufunika kukwanirisa miyezo ina mpamene ndimanyamukira kupita ku Vatican kukalowa mu secret archive. Kodi zikumveka zimenezi kumene sopano ndimakapeza buku limalifotokoza lija lotchedwa Grand Grimoire limene ainyakewo mapeji ake akuchita kunena motsimikiza kuti buku ili silikuyenera kusungidwa pena paliponse koma kuchalichika Satana chokha. Sindidziwa yankho lili njeni yakewo koma chimene ndikudziwa ine nchakuti pofufuza kumene ningapeze Grand Grimoire ndimakayang'ana m'masatanic temples. Kodi zikumveka so yankho lili komweko komene ndakalowa ndiye pansi pa dziko lapansi mawu amene buku lindakalipeza ndi kumene ku Vatican kumene polowa ndidayenera kukumana ndi Black Pope amene akutenga udindo wa Ignatius di Loyola kuchokera ku Loyola City. Tamvera, amene ndi Black Pope simasewera wamphamvu kuposa papa mukumona chifukwa amene amachita guide buku litino limene amene ali ndi authority yolola munthu kulowa kapena kutuluka amene amasankha kuti koma uyu ndi amene akukwanira kukhala papapa ndi wamphamvu kwambiri amakhala kuseri kwa mpando wa papa. Anyamata aka iye ndi masisilia ndi mafia amene mumaona pamene kagalimoto kapapa kakuyenda amene amavala mikanjo ya redi akavala ma black cap pamwamba zisoti za black mapasani amene acha ndi anyamata ake ndi masilikali mbali inayo. Kodi zikumveka izi ndi mascientist mbali inayo ndi anyamata usausa amenewa ndi amene amaonekera kunja kuno kutengano mautumiki osiyana-siyana opana mpingo ku dziko lapansi momayenda kukanyengerera machalichi ndi kutulusa mabungwe osiyana-siyana CFR, Title Commission, Local Fair Empire, Fabian Society, Club of Rome kupita kufika paka na kujambwe achaini yake ndi amenewa. Tamvera ano kolelo CNI ndi amene pasachedwa hapa apereka ndalama kuma organization osiyana-siyana inu mwaona Land Cruiser akulowa mdziko lapansi pa dzina la maproject azaulimi akuyenda mmamidzi kukanyengerera wanthu kuti mbewu zonse zikhale ndija msika umodzi. Ndiwachenjera anakusaka ngakhale ulosauka ndiwachenjera inu mungaone ngati samakufuna koma masakasaka palevo yakuti mulibe chilichonse ngakhale malaya simungate kugula koma Satana amakutalibe amakuyang'ana chifukwa goal yake ndi chani kulepheresa wanthu kulowa mu ufumu wa Mulungu amene posachedwa mzinda umenewo inu ndine tikufunika kutanimo kulowamo.
tilowamo koma ndizisauso zambiri tilowa koma tidakhaphika simwe miyawo kondedwa munthuyo Bible kuti azikaneeka nonyamulecha mtanda wanga kuti anditsate kuti tikalowe podziwa kuti alipo anthu olimba mtima inu ndine amene tingalolere kudzadya masamba okaoka kutchire ndi kusamba upanda sopo titanyamula cha mtanda akufuna kulondola inuyo kudziwa kuti chimene mwagwiracho chikuposa zokongolesa zambiri zimene zatimbwe m'mashopu chifukwa nyamula moyo umene udzakhala wapamwamba adauponya ndi kuutaya kumene aliko atatsika ndi pamene amati ayi koma ine ndipangelanga boma jali pamwambapo penipeni pasete sili penipa angu ya pamwambapo wakhala pamenepo kudikira wanthu kuti adzikwera akapange nawo boma limene asokoneze nalo dziko lapansi chenjerana mayinda bambo zinthu zimene tikugwiritsa ntchito ku dziko lapansi ndizotcheredwa kale ndindireke kuti zikumveka izi tamvera sadadziwe munthu kuyambira pachiyambi kuti inali plani ya majesuiti plani ya satana yopangidwa ndi kagulu kanyamata amene amafika kumwamba uko ndi kukhala nduna za ndiyelekezi tizapeza bwanji khopeza anthu ku dziko lapansi kuti tikwanise kuzipanga defeat pa chikhristu chawo ndi kumazipembezera akuti iye koma kutuluke national ID kuti zikumveka ndiye idatuluka national ID sina chedwe itangotuluka m'mayiko ena nthawi yomweyo anyamata anatulusa facility ina ya Facebook kuti zikumveka mmene nkhope za anthu ambiri zimataniko zimasonkhana kuchita kukuza ni kuti Facebook koma chifukwa cha bisala mchingerezi ndiye msungu takuchita kuchiona kuti zikumveka koma ini yakewo akungochika poyera bwinobwino ndikunena kuti iyi ndi register ya nkhope kuti zikumveka it's a registration imene munthu akutenga kuchita register kwa mdierekezi kudzipereka yekha mwakufuna kwache ine chitanane basi nkhope basi chiserefu basi kwache basi kutenga nkhope yokuta kutumiza ndiye makosa nawa ali ndi matempo masatanic temples ku dziko lapansi zikumveka kodi ndiye katempo kawo kena anaka kabisa ku dziko lina lopheka kwambiri Venezuela mu mzinda wa Caracas kumene kokondedwa ndi ali ndi lumu imene anapita ku Geneva kukanyengerera UN ndi kuyivomereza kuti zimene zizikhalepo kuti munthu akhale national ID kwani zikumveka waipereka ndi kuvomerezedwa akutenga ndalama ndi kuchipereka mdziko la Malawi kuphatikiza mayiko ena nkhope zonse zatengedwa mmene zatengedwa tamvera anabweresa timachini timene amajambulira nkhopezi kugwiritsa ntchito network yathuyi komanso network yawo ya masatellite kumwambako kamukundimva kale ngati alipo pano amene adagwira nawo ntchito imeneyi andivomera kuti amakatenga chithunzisi kuma remote area kopanda cha network koma iwo ananyima china kuti network amaitanibe amaipeza keche chithunzi ndikuchita send ndio akachipanga send chithunzi cho chisadafike kwina ndakuti chikuchita via satellite yawo kukatumiza kuma satellite anu kunoko kuti chithunzi chikakhale kuti chaloledwa inuyo ndi chithunzi chanucho tamvera chidakweza chipembedzo cha mdierekezi ku dziko lapansi chimene chimayenda pamodzi ndi mayina amene inu muli nawo ndi nkhope zanu akadina kumeneko lero ndi tsiku la makeyi ndi amadina pa ndakuti makeyi onse mabiliyoni angati dziko lapansi onse amachita apiye ndi chani chomwe ni nkhope zanu kuti mukundimva ndiye pamene posopano amaitenga zereti kebusi iyaleku anyamata amene atsikana amene amavula naked chovala chawo ndi mkanda umachoka apa
ndikuyenda ndikutsika pang'ono ndikungobisako pang'ono chinenachi koma konseku kunde kuti mkanda uku kulibe chilichonse chimene wavala ndiye iniyo nduna ma second degree kodi sikumveka izi ma MP ma minister oyimira ufumu wa Satana mmakhala ngati mmene mwakhalira mmipando ndiye kuti asungwa nawo ntchito yawo ndikupola pamenepa amayamba apolamira inu ngati sawacha ndi amadzatembenuka ndiye kuti ponsepa pa nkhope makei nonse ndikunena ndiweyo wa Seventh Day yemwe nkhope yako ilipati pamene ndi amayipolamira okondedwa ndiye kuti kalamite kumoyo wako matsoka osanena mavuto osanena kugwira yapa zinthu zosatheka kutere zinthu zosayenda bwino dziko likupita likafanika cholinga chawo nchani akufuna mpaka munthu apembedze Satana olemba buku la maliro akuti kalanga tachita tsoka kuti tidye timachita kugwira mwendo wasu ndiyo cholinga changerekezi popanga zimene asapezeka munthu wakudya asanagwire mwendo wasu kote kuti zimene tikupanga ife ndikuthawa kuti tikakhale pamalo pamene tingakadye osagwira mwendo wasu ndimgwirisa munthu mwendo wasu kupyolera ma ID kote kuti tonse kuti tidye amene tili under registration ya ma ID tonse kuti tidye timakayina kugwira mwendo wasu kodi sikumveka izi mumabwerera ku banki ngati mulibe kamene mpaka mukatali basi mukhale nako mverani okondedwa sizangoyikidwa zinthuzi ayi koma zayikidwa kuti inu ndine tilephere kulowa mufumu wacha mpingo okondedwa anzanga mwakhala yapa zinthu zimene lero tingazione ngati ndi zabwino zilikale m'manja mwa Satana njiriketi bwanji kuzizolowezera chile ngati ananenera mbale uja kuzisiyatu koma tupozisiya zimenezo pakufunika kudzikana chifukwa zili ndi phindu kumoyo kuti zikumveka koma ngakhale ndi zabwino si zabwino zonse zimene zili kudziko lapansi zimene ana Mulungu tikuyenera kutani nawo kuchita nawo okondedwa Satana ali pa ntchito yayikulu kwambiri tadikirani ndingovundukulapo pang'ono chifukwa cha nthawi Grand Grimoire mapeji ake akufotokoza pamutu wakuti the 7 spiritual law to success kutokera mu Grand Grimoire ali ndi zigawo za mphamvu zimene amaziyika kumalini eni akewo amati nkhondo yopanda zida tsono inu ndine muchigawo ichi ziwani kuti talowanso mu Grand Grimoire kuti zikumveka kuti tikapeze the 7 spiritual law malamulo 7 olimba amene Grand Grimoire iko afotokoza koma makamaka malamulo owapambanitsa kudziko lapansi ndanye matawa amadziwa kuti Satana angelo wache ambiri anabva kucha kudziko lapansi kodi zikumveka ndi angelo amenewa ndi zamoyo koma zosaoneka ndi maso zimene amazitenga ndi kuzituma kuti zigwire ntchito kudziko lapansi mooneka kapena mosaoneka tamvera zimene ziwandazo sizingadye chifukwa izozo situpi ndi mzimu kodi mukundimva zimangotenga chilakolako chawocho nkuchilowetsa mwamu kuti amene ati adye chinthucho akhale munthuyo koma iye adyere kumbuyo kwamu akalowa mwamu kodi zikumveka ndiye timu imeneyi mukamaphunzira ndi kutsegulira chitseko chakuti mwafika mu kabineti ya njerekezi kuchokera ku madigiri amene mukutenga mwa njira iyi Blue Lodge kapena Yoklite mukafika uku ziwanda sopano ndi zimene zimakakuvalani ndi kuyamba kukuuzani zoti muchite
kodi zikumveka zimene zikumveka zimene ndiye makosa nawa ali ni nkhondo yoyamba imene akuti timenye nkhondo koma popanda zida. Ndiye nkhondo imeneyi anayipanga ndi kuyipangira chipangizo. Ndiye chipangizo choyamba chimene amamenyera nkhondoyi koma mopanda zida ndi malini. Mwemvapo za malini kuti alini ya satana, elini ya sataniki, lechanchani. Kwani chimene chimachitika ndi chani? Kodi zikumveka izi? Tamvera. Mukapita mchire mukapeza mademonic tree. Mchire muli mademonic tree amene lero ena amagwiritsa ntchito mumamba kuti ayi ikola nchenche, ayi chakuti mademonic tree. Kodi zikumveka chabu kuchokera mu demonic tree mudatuluka zinthu ziwiri. Chinthu choyamba mmenemu amatulutsamo mitengo, amatulutsamo chimpima cha mtengo. Sikale kweni inu munaona kumalawi kukuchitika business ya mtengo wina wake. Munaimva kanini anthu amayenda ntchito. Kodi zikumveka ama ufuna ku China mwakuti ku China ndiye yapita mitengo omangidwa olandidwa malole ndi olandidwa cha malole, mitengo yake ili ntchito. Kodi zikumveka ama ucha kuti sanya. Kodi mukundimvesa ine? Kodi mukundimva ine? Sintengo wamba it's a demonic cha tree. Ungakuthandizeni kupangira thabwa ndi olimba, mungapangire mpando ndi olimba, koma satana adaupanga empower kuti mumakwanisa kusungunuliramo makemiko osiyana oti mungachitire chinthu choyipa ku dziko lapansi. Ndiye Malawi anali mtulo, machina atabwera pa dziko lapansi inde pa Malawi kudzagula mtengo uma miliyoni ambirimbiri ku dziko lapansi tilipe. Kodi zikumveka isokondera? Chipembedzo cha satana chimene chikukonza zinthu zimene zikatitaniso zikatibwererenso ife tomwe. So tamvera ndimafuna nene kuti malini amene amapangidwa ku dziko lapansi, tili ndi malini amene chipembedzo cha satana chimapanga mosakaniza ndi mitengo ya ku dziko lapansi imene ziwanda zimatanimo zimakhalamo. Kamukundimvesa kaya? Na malini amenewa amakhala ndi mphamvu zamasenga aziwanda zimene munthu akavala ali ndi kuthekera kogonjetsa. Kodi zikumveka? Amanja bambo sitili pano kulankhula zina zoti zingobweretsa mavuto, koma tikuluwikira uko ndi kuzungulira uko wakumva mve pamene. Kazikumveka kaya? Lini imeneyi siku lina idali ndi mzimayi wina ku dziko la Zambia. Ndiye mzimayi wina ali ku Malawi. Ndiye adanena kuti nthawi yakwana yonena kuti queen wa dziko lapansi mu Africa amene timukweze kulowera ku common go akhale mzimayi. Ndiye chaka chino ndi chimene mzimayi tikufunika timpange clown kumveka nduwira ya ukwini wake kuno ku Malawi zidachitika zimene ndikunena. Kazikumveka kaya? Koma popeza iye sanakhale president. Kodi zikumveka? Ndiye tida pakufunika wina asunthe kuti uyu abwere. Ndikudziwa kuti ndikukumba maenje koma Ambuye andithandize. Amen mpira. Amen mpira. Uyu asunthe kuti uyu tinja chifukwa chaka chomwe chino ndi chimene tikufuna timudzoze. Amen. Kukhala queen okhala ndi certificate degree koma alowera kucha koma ni kucha. Kodi zikumveka izi? Kodi mukundimva makosa? Tamvera. Ndiye wanapita pa Zambia ndikukatenga lini imene ndikuvala patatu ulendo kukhomo
kwa uyu amene akufuna kumchosa pa mpando. Koma masiku akaochokera kadata palibe china chimene chimuthandize kuti achoke pa mpando kuposa kungopha. Zikumveka izi? Analowa akachetacheta aya ameneyo atanyamula cha basi pa mani wadachoka kwa chidule kwambiri. Lini zili ni mphamvu. Ameni mpini. Imeneyi ndi mphamvu imene the grand grimoire ndiyerekezi adawuziramo kuchokera malinyi amene opanera tamvera. Chidayenda chipembedzo cha malinyi chimenechi inu sikale kwenikweni mwaziona mphete mwaona malinyi ali chisawawa mpaka makhoza kuchiko HRDC simunaona makhoza opanda kolowa zili m'madzanja waya nyamata bwino koma chikhoza ata ava ndi kachipembedzo kamene kabwera ku dziko lapansi konkweza Satana komanso kowakweza iwowa kuti akachite gain political power komanso kuchita gain mphamvu za ku dziko lapansi zochitira zopanikizira mpingo wa Mulungu ku dziko lapansi komanso ngati njira yolowetsera maulamuliro amene ndiyerekezi pamodzi ndi timu yake 31, 32, 33 degrees ma cabinet minister ake aziyenda mdziko lomophweka mosati kuti papezeke kutsutsa kuti chimenecho chisachitike. Ayi kuti zikumveka izi mainda bambo mukaona makhoza amenewo mukaona malinyi amenewo akungoyenda ku dziko lapansi samalani kwambiri. Ameni nkhondo kumaya kabisa. Siku ino munthu amene alibe khungu, munthu amene sana wake ndi wabwinobwino sadakalambe kumayenda ndi ndodo mdzanja ndiyacha. Kuti zikumveka inu mwaona ambiri komanso chipembedzo chamene mwaonerapo mafilimu a Nigeria munachiona kuti akamanena za sataniki pamapezeka kuti pali ndodo. Ndikudandaula lero kuti tona nindangoithyola kuitaya nditetembenuka mtima nanga simutu unali utafoira ndi Chikhristu. Sindinkadziwa kuti ndizakhala mphunzitsi kuti izafunika kuti ikhale umboni ogwinika ndi maso kuti muione kuti imaoneka bwanji nanga chimakhala chotani chimachitika ndi chani. Makosana musangokhala phe ayi mukaona anthu agwiriza ndodo ndi mphamvu zimene zikuperekedwa ndi Satana ndiyerekezi kuchokera mu grand grimoire imene amaitcha kuti the 7 spiritual law to success. Apanga bwanji success it's to defeat akapange defeat anthu amene akuyenda mwa Ambuye. Mphamvu zizichepa zamapemphero atmosphere izichuluka ya ndiyerekezi pamalopo mantha azikhala ambiri pamaso pa dziko lapansi. Ningayiwale kuti ndanyamata wochoka ku 33, 32 degree amene adachita discover mamaski kuti tikamata fika 2025 munthu ku dziko lapansi adzakhale wopanda chifundo chifukwa mamaski onse ali pansi pa mamaski akuchipatala achati maona ophekacha amene amali ndi dzina lakuti no mercy. Kota kuti akuchita train nyengo tili nayo lino mbado umene udzakhala wopanda chifundo mukangovala njakuti akuchita drain out kachikhalidwe kachifundo ku dziko lapansi kachikhalidwe kachisoni ku dziko lapansi. Kodi mukundimva tamvera ndi chipangizo chomwecho chimene chimanthandiza dokolo kugwira chilonda mopanda mantha mpeni basi kupala basi chaidi ni pucha basi ulendo kakuvula kuponyo kutsapa mokwa wakuthandizani koma mopanda mantha ndi chifundo makamaka mopanda chifundo no mercy. Kodi zikuyenda bwanji ku dziko lapansi wakondedwa zikuyenda choncho pamene sasala pang'ono kulowa mufumu wa Mulungu.
pa soap muli pa angoyi kodi mwangovala zomvetsa chisoni kuti ndakapeza packet ya mulitonse ikuluto ya mamasi pa khomo la chalichi cha 7 Street ndangokhala phee ndikudziwa kuti mulonda wagona mainga bambo zimene zindi njira zimene iwowa amazitama kwambiri kuti zikumveka izi tamvera pali njira ina imene iwowa amamenyeraso nkhondo imene imayenda ndi masaini kuti zikumveka aha masiku adzana mukaona chonchi mwandiona mumadziwiratu kuti imene ndita yudifu kuti zikumveka koma kodi akapanga chonchi manja nkugwirana chidalicha okondedwa chidalicha chimene chimukuchionachi chinali chithunzi chimenenso chinali palini imene adasinthanirana amwene aja ndi amwene otisiya hani osausa tasawa pang'ono kupita kwathu okondedwa chanchisamale kwambiri osangolowa nawo zizolowezi zakuti Victory zalama mayang'anisa kodi sikumveka amainga bambo anthu a Khristu mamemba achipembedzo cha Seventh Adventist makamaka makosana amene akuyembekezera kulowa mu ufumu wa Mulungu akhalanso mamemba a Victory kodi sikumveka zimene kodi ichi chincha imene ndi performance nyanga ziwiri zangelekezi zimene nyekero mchizungu china mchichewa china mchinenero china ama kuveka ngati chipewa ndi chipewacho amati insignia sizamasewera kodi zikumveka izi pamene tapembezapo chipembezo cha malanki apamwamba chovuta chiche cha mavampire ndiye kuti insigniayo timachitayo vala koma tidafika sokunapa kuti insignia chitivala koma chikopa chomwe chimukuchionachi chimangotuluka pa kufufuma uku apaso ndikuta ndikufufuma nyanga kata sakona pa tebulo tazunguli nomwena mukundiona pano khani osausa mulungu wanu ndi wamphamvu okondedwa musakayikire kuti ngati adapulumutsa ine akweza kupulumutsa inuyo kulikonse kumene kuli muliko mverani kuti mawu a Mulungu ndi amphamvu akuposa kabineti ya ngelekezi yodusa ku Yokolite Blue Lodge kaya Matrix Mesvilles kaya mudusa ku Scottish Rite kaya mudusa ku New York chakuti kwase muduseko zili pansi pa mphamvu ya Mulungu wankulu ndi Mulungu kulibe wina ameneyo ndi amene wakundithandiza ine kuyima pano Grand Grimoire page number 25 paragraph 6 kuti akatuluka munthu kuti siya ife ataiwerenga ndi kuiona Grand Grimoire 7 hours akhala tafa Yesu ugonjesa zimenezo amene ni masakanista nzanga akale kumene muliko munali chipembedzo chomwechi ndipo muli chipembedzo chomwechi mukufuna kutuluka samalani kothawira mukufunika kuthawira pamene pali Yesu mphamvu za Yesu Khristu zikhale pati komanso mukalowa musakale ompembeza nthupi ni mwazi koma mulowe mu mzimu ndija ndichona kuti mukhale cha kafa na tamverani mpingo ngati ine mukundiona panoni ndili ndi moyo pamene Grand Grimoire kundipasa 7 hours kuti zikumveka zimene Arabic Grimoire ya Islamu imene ndi sikuzungulira ikuchita uneneratu kuti munthu akasiya chipembedzo inde aphedwe koma munduladula pacha ndipo asakhalenso m'bale wanu sindikwadandawula azichemwala amene anditaya chifukwa taona nimtebwera kwa Yesu wandipasa amaluma akhalapa achemwali ndawo ndikwaona uko anti ndiawo ndikwaonapa
sindikuganiza kuti ine ndikusowa chilichonse Bible likuti chimene munataya ndizakubwezerani pansi pano pamaliza pache moyo osatha kuja kumwamba. Nalibe malaya koma lero ndapeza kuti zikumveka zimenezi. Dzina la Yesu ndikuthekera kotithandiza ndikutiteteza ndi wamphamvu musamakayike. Amen mpingo. Ngakhale pali masamu onsewa 7 spiritual law yandiyerekezi yochitira success kuziko lapansi koma apanga success pa ena pa ino amene muli ndi Yesu palibe success imene atapanga. Palibe chifukwa moyo umene mwaupereka kwa Yesu Bible likuti ine nditautenga moyo palibe wina amene adzautaniso adzaulandanso. Ndikudziwa kuti akuyesera kunjako kuti alanjeso cha moyo akwaza kungopha thupi koma moyo usauta saupeza. Kuti zikumveka zimenezi mainda bambo ambuya kuthandizeni kwambiri. Tamvera zipite pa tsamba lina la Grand Kilimoa ndasambisa 7 minutes. Nkhani imeneyi ni nkhani yovuta kwambiri. Kuti zikumveka maprogramu onse Mungu aona lero akuchokera pa tsamba la Grand Kilimoa limene lidachitidwa launch mu 2012. Ndimvere ni makosana ngati pali chaka chimene chinali chosausa kwambiri ndi 2012. Lero zimene tikuyangamo lerozi zinakonzedwa mu 2012. Galasiko chakuti chaku France ya 2016 plan yanapanga mu 2012. What is kumveka? Plan ya 2012 ikulekeza 2025. Nje kuti mu 2025 adzapanga sotaniso meeting hiyo. Mwina amene adakali konko nje kuti akulu wadzabweranso kuzachita address pa cabinet minister yawo ya anyamata ama degree. Kani yosausa kuti azachite launch zinthu zina koma inu ndine tili mu zaka ziti zimene 2012 kufika pa 2025 zimene zimalingana ndi Grand Kilimoa komanso mabuku obisika amene amapezeka ku Vatican Secret Archives amene majesuiti ndi anzawo amatenga ndikuyitana ma Islamic mafia uku ma Sicilian mafia ndikupanga meeting ndaitaneso pano mabungwe WHO kayachani World Bank Monetary chakuti ndiyasonkhane pacha pamosi ndikuyamba kupanga cha maplani amene akapite ku dziko lapansi. Tamverani okondedwa mumgwirizano uwu umene udachitika mu 2012 ndi mmene anachita kupempha kuti bwanji nkhondo imene tikufuna kumenya yopanda zida tizilole ziwanda zimene zili mu Grand Kilimoa zopasidwa mphamvu mu dzina lakuti Secret of Magic Art of War. Aini yakewo kuti mukundimba kuti tizilole ziwanda mukapemphera kupemphera kwa Satana amapereka kudzodza kuti amatsegula ziwandazi kuzitsegulira ndiye ziyambe kuyenda mu dziko lapansi ngati asilikali adasipanga impower mu Grand Kilimoa. Okondedwa mukamamva Bible likunena zaka mzindakaja kuti kali pakati pa mapiri 7 ndipo ndiye kwawo kwa chirombo. Don't underestimate. Mind you, be careful. Musayese zopheka anyamatawa amapita ndikulamula ziwanda zathandise kumenya nkhondo yopanda zida kudziko lapansi. Koma akunena kuti pamene mukulamula ziwanda zimenezi zibwere kwa inu, it require a great risk. Kwa zikumveka zimene musachiyese kukhala chopheka mulimbe mtima ngati mukulola kuti ziwanda zimenezi zigwire
zigwira ntchito. Mawu omwe adandiuza ine kuti ukamatsekula buku ili ukutsekula pa ona list, komanso mukamazilola ziwandazo zibwere ku dziko lapansi, akunena kuti mumazilola pa ona socha ona zili. Kuti mukundimva? Ndiye kumene kusopano ndi kumene amanyengerera masikolashipu mumaonacha kwambiri amapita kwa anyamata opanga zachipatala osakaniza mankhwala pansi pa mulungu chedwa famakera kama kundipesa kaya asipanga kusakaniza mankhwala mulabu ndiye kuti madepartment awo pamenepa amakhala ngati awiri. Ndiye kuti uku ku Blue Lodge mwandimva kuli anthu amene alibe sukulu koma ndi amasenga mwandimvesayi uku anyamata ota ophunzira. Ndi awiriwa amasakanizana ndi amakambirana za matenda amene tikufunika kwapo. Ndi 2012 anaitana anyamata 7 akwaluya anyamata odziwa kupanga masamu. Inu mukudziwa kuti anthu anzeru kwambiri ndi anyamata achimwenye achiruya. Inu mukudziwa zimenezi alibe masewera pa masamu ndi amene anayalowesa mu chemistry akasakanize. Ndiye kuti pamene akusakaniza mavirus 2012 amene adzapite ku dziko lapansi akuyenera kupita limodzi ndi ziwanda zimene zikukamenya nkhondo yopanda cha. Pamenepo ndi pamene akuti apapatu mukasakaniza mankhwalawa matenda anuwa virus yanu ikamadzapita 2017 2018 2019 tamvera matendawa adzanyenerera ati kuti covid koma ine zoti kukhala 19 masiku amene 2012 analibe 19 kazikuveka kaya 19 ija yayikidwa chifukwa cha chaka koma covid mumadokumenti amenewo mukapeza pandemic chakuti otusidwa ndi anyamata achipembedzo cha satana. Kuti mukundimvesa okondedwa zimene zokondedwa ine ndati wachichepere mu nthawi ndinali nazo chidwi nyamata opanda sukulu koma osama kumasenga okhala omu 33 degree nyandi chidwi kuyang'ana nyamata asukulu apa department yopanga mankhwala kumene kukuchoka mavaccine uku department ya nyamata osakaniza mavirus akhala pamodzi. Mind you be careful. Zivuka kusogoloka ndi madziwa ndithu kuti zinthu zizavuta ngati imene zavutira lero okwandedwa mwachidule imene ikumenyedwa lero iyi ndi nkhondo yopanda zina. Amen. Kuti tili limodzi mpingo okondedwa utilole kuti ndilekezere pamenepo chifukwa cha nthawi kotheka mbuya katilola tibweranso tsiku lina pamutu wakuti the department of Salamanoa. Amen. Wow.
pamene nthawi ikupita kumpeto chonchi ndikutheka mudakapangabe madregs anu chonjerani mungambe kuonongedwa. Iwo Mungu wakumwamba atisamalire tonse munthu atipanga zisankho zopita kwa Mulungu kukhala kumwamba. Tatiyeni tingale mwanzeru. Mungu akutsogolereni. Amen.